Bisi bala madah uji kitai limpang agi Sri Aman gin. Ba Sri Aman mayuh buah dabai. Au hahaha. Tentu tadi kita pan baka aku mega sama rindu makai buah dabai au lunak-lunak macam meh nya tadi empa enggau gula bisi gaga kemayau. Empa enggau kicap nya tadi ooh nyamai udu ai. Au enda ngawa nadai ga salah seraya kitai ke nemuai ngagai menua Seraman ni kita orang Seraman wai madah kediri kita ti bisi dabai nya legi gegalau ke sekilo dua enggau Tuan Raja au tu Tuan Raja datai kin ngambi iya. Bakih kitai tauka pengarang channel Panggau Libau TV Tading bisi bekunsi kitai siti cherita au. Bambai enggau indu antu telanjing bunsu landak burak. Bekeni ke cherita tu legi aram. Serantau jalai kitai dalam bas tu ari Sibu ngagai Seraman kin. Duduk jenuh kitai mending ke cherita tu. Nyadi jerita tu ti amai kala udah nyadi ba pengidup siku ke enggai ditemu nama. Au iya minta ngelalai ke nama meh nya tadi au. Jerita tu nyadi lama udah urung nya taun 1967 suba. Nya dada kita aku bedau. Aku tu ada rambau 1990 ke atas. Nyadi iya enggai temu nama lalu deka ngaga nama injau. Anang ga kita ke empu nama injau tu legi bambi ati au. Tading. Tading tu orang ke chukup pemagas landik bedalam semua pengawa kelebih-lebih agi pengawa bekayau. Mayuh pala ulih tading tu suba sema ku jaku wai bedengah enggau bala munsuh. Begitang ngaja sebelah ruai au nya meh wai. Laban ke tading tu benama. Nadai siku orang enda ngelala iya. Ari menua sepiak Indun Kalimantan nyin mega ngelala memaluh ngelala iya. Kitai Iban ibu sebut. Nyentuk ke bala entu pan ngelala aki kitai tading tu suba. Sema ku jaku laban iya sigi beberita udu. Laban ke tu tadi taja pan pia iya agi bujang. Au. Sida tading sebilik bisi lima iku. Aki kitai tading tu pemadu iya biak ari sida iya menyadi. Sida ke empat udah belaki bebini megang tang iya tu aja ke bedau uhh bebini. Lalu iya diau enggau apai enggau indai iya. Bala ke bukai udah ngentak ke diri empu. Bisi deh sehari siti sepengudah ke tembu makai gempuru malam. Dia dah aki kitai tading au lentuk lelentuk mata iya enggau orang duduk betunga berandau beruai. Nama umbak memata tu ku iya. Legi kitai gali pejam ke enggai pejam ke enggai nya maya kitai berandau lelentuk legi adi ngerejang adi pama enda tinduk legi pia ku aki kitai tading tu ai. Eh salah tujang bukai tading hahaha tading tu nama ra ke empu cherita tu ukai empu nulis empu meh nya nulis tang cherita tu cherita. Orang ke enggai ditemu nama dulih tading tu ari siku orang ke enggai ditemu nama. Au bala iya bala sida tu tadi tu ai dikunsika ngagai tading. Tading tu bekunsi enggau Tan Sri Tuan Raja. Tuan Raja bekunsi enggau semua kitai bala mayuh. Aa ke nya. Eh aku tu beka ka ninggalka kita tu omba mata kayau tu ka tinduk. Nyu alah tepelut ke agi leka mata tu. Mupuk dulu aku. Pila berandau baru. Jam ke mata. Ku Tujang wai. Madah bala bakih iya, bala bakih iya ngauk magang. Kami tu pia meh. Nadai entu lama agi. Au lampu tu ka padam. Ku iya. Nama deh orang bukai pulai ke bilik diri empu. Bala ke bujang-bujang gali deruai. Pia mega tujang tu tadi gali deruai. Bebungkur ngena pua kumbu. Au orang suba ke dewai ngena pua kumbu bungkur uji ke tak bungkur ngena pua kumbu nya mai chelap. Orang mayuh enggai takut. Au tak baru ngelelap ke mata meh tudah aki ke tujang tu tadi. Dia dalam mimpi iya. Tak bemimpi tak jadi enggau siku indu. Aji amai indu nya kedi wai. Au tujang lalu dipegai indu nya ba jari sarung ka. Indu nya siti tinchin bemata geliga landak. Tudah tuai sigi enggai nyadi bejaku. Ka bejaku mulut rang kanchin. Au peda enda lama udah nya datai siku dayang indu mai siti da agi tinchin ke sebaka enggau ke derasuk ke indu nya agi jari tujang nya tadi. Tinchin nya bemata geliga landak ga tadi. Dia indu nya pan disarung tauka dirasuk ka tujang tinchin. Au peda enda lama udah nya indu nya pan lalu bejaku. Awai sulu ati ku tujang. Tua udah jadi melaki bini. Anang tua ngebela ngelebu ke pangan diri. Beranyi nuan enggau aku. Nuan sigi aku ambi ila ingat nuan. Pia ku indu nya. Ukai ne keterubah tadi tujang tu enda ulih bejaku laban mulut ke tekanchin. Tang ke sekali tu iya nyu nyaut. Au sulu. Enda aku ngelebu nuan. Aku bejanji idup sekunsi semati enggau nuan. Aku mega deka nyaga nuan baka ku nyaga seput ku empu. Bah, tang taja pia aku deka nemu sapa nama nuan sulu. Enggau baka ni ka aku tau rembus ngagi menua kitai kitu. Kati ka aku tau jadi enggau nuan tu deh. Pia ku Tujang wai duai nya tadi agi bepegai jari bediri dia dipeda orang ke wai. Disaksika bala mayuh. Au aku tu ke benama Menti. Nyadi aku tu indu antu telanjing ke meruan ke ngembuan menua lepung ai tu. Nuan tau rembus kitu laban nuan ke dipilih aku nyadi ke sulu ati aku. Pia mega nuan nadai meh keti nama nya. Pangan sulu bini au nama nuan chukup penampak nuan mega beberita sigi berani au nya mah aku tu tadi nyanggup diri deka jadi enggau nuan malam tu. Lama aku tu udah meratika nuan ngelama tu nyau ngasuh aku labuh pekerindu agi nuan. Pelaba aku nadai salah ga tua jadi melaki bini. Pia ku indu telanjing nya wai madang agi tujang ke wai ke benama Menti. Sambil indu nya tadi tuchum rening tujang. Au pia nadai ga salah ti nuan nyanggup diri jadi enggau aku. Aku tu enda nemu ka jaku bukai agi. Malu meh aku tu tadi laban ke mensia nangi kena tetipak kita. Pia ku Tujang. Iya ngetu enda lama deka nyintak seput iya. Udah nya tadi iya deka nanya baru baka ni seduai iya ulih betemu baru. Au nya ke tanya iya tang bedau sempat iya nanya iya perlu tedani. Tebamba Tujang tu tadi ke gali tinduk ba ruai nya. Ngumba mayau mati kayau nya ke ruai. Tang bela enda pansut ari bilik nyin terjun ari sadau nya betul-betul terengkah beperut Tujang. Nya ke ngemai Tujang tu tadi ke duai ke jenak amai tinduk memimpi jadi enggau bini tang tebambar dani ke duai. Mayau mati kayau nya begiga iya nadai agi enti tangkap iya bedarup bisi ruai nya endur ngempas ke mayau nya tadi au orang perlu nyamai-nyamai memimpi jadi enggau sulu ati. Iya nya tetumbuh tau terjun ari sadau nya betul-betul ninggang perut tudah tujang. Hah. Aku tu pama udah dani. Pedih ka ninduk kediri. Ku tujang angkat gulung iya puak kumbu ne tadi. Iya lalu nya dih. Tau gulung iya semakau nginsap. Nginsap tudah tuai tadi. Benung ke kiruk ke kiruk ngutai ke semakau ba dau ruku dia ita tekenyit ke diwai. Nama kebuah tujan tu tekenyit? Iya tekenyit ba tunjuk jari manis mua sepiak kiba iya tak bisi siti tinchin geliga landak. Sebaka tuchi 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 dipeda iya ba dalam mimpi tadi ke diwai. Nya. Au. Baka nya, tinchin ba dalam mimpi ke derasuk ke indu ke benema menti nya tadi. Baka nya mega lekat ba jari iya. Apu. Nyata mimpi aku tu tadi pia. Pia aku tujang bejaku kediri wai iya lalu bayam pemanah tinchin nya manah amai kilau ke di tinchin nya wai. Bulan ngumba amai terang malam nya. Tinchin nya geliga nya betul-betul kena panchar bulan ke di manah amai perchi pekilat ke di wai. Laban ba dalam mimpi iya. Iya udah nyanggup ka jadi enggau indu telanjing nya. Nyadi nadai mega ati iya deka bedua betiga nyabut nyari tunjuk iya lalu muai tinchin nya. Lelak ke ba jari aja meh tinchin nya tadi. Emm nama tama tujang ke bilik nuju ke dapur empunga semua indai enggau menyadi iya ke indu ke bemalam dia nyadi menyadi iya ke indu tu tadi jadi nguai kurang bisi datai kia seduai laki iya nemuai kerah ngambi sebulan ke nya au seraya ke enggau ngetau meh nya tadi. Udah ke kiruk dani berintu ke utai ba dapur din. Dah nya tadi tujang pan lalu au pansut ke tanju laban deka ngansah duku. Tumbak dikena iya bejalai lagi sangkuh. Au peda enda lama udah nya duku enggau tumbak pan tembu dansa. Tujang nganti ari kerebat tawas. Duduk iya ba tanju kenya ga ngulung daun semakau insap nya tadi laban kenyau aka meh nginsap. Au kerebak tawas Tujang pan lalu ngkani babi manuk serati meh nya tadi ke diwai. Tembu nya tadi ya pan lalu basu jari kaki tama ke bilik. Au datai ba dapur iya mekat indai iya. Indai mungkus ka aku bekal agi aku ka bejalai ke kampung kin enda lama. Tang anang ga kita nganti aku enti kita kumai. Engka nya aku tu laun pulai laun datai pama sebut ke bejalai ngiga jelu sigi enda temu semaya. Bungkus lebih dia meh lauk asi semua nya. Pia ku Tujang. Nyadi rambau nya suba ke deh wai kitai mensia udah bisi kupi tau laban kupi tu suba diudar tauka diimput ari menua Indon nyin udah datai ba kitai ditu. Duduk meh tudah Tujang tu tengah bilik dapur dia ngirup kupi gaga menyadi indu iya. Peda enda lama dani ga laki madik iya. Peda enda lama dani ga apai iya. Tembu empungas mua semua berandau sida iya au makai pagi laban ke sama deka nuju pejalai diri empu. Apai iya duduk ngimbai iya. Nama mimpi dum tak tumu dani pia ku apai iya nundi iya. Uhh mata nya kitai berandau enggau orang baka nama ka pejam. Nya maya kitai tinduk pemudah dani. Baka nama ga ngai pejam. Bangat udu meraya. Ko tujang ke dek wai. Au sambil tujang tu tadi ah kati nama nya nyirut kopi iya. Dia tujang pan lalu angkat au nanchang tali belanyat laban utai tadi bekal tungkus dia magang-magang. Nyadi apai nanya. Pu. Kini ke nuan igat. Bangat numu nya ka bejalai. Nyu baka tau meda ari tawas. Ku apai iya wai. Eh. Main sebelah kampung puang dia apai. Nguji ka sangkuh baru dansah ku tadi. Ni nemu kai kitai nemu. Pia ku iya. Sambil mantai ke mata sangkuh iya. Baru dah dansah iya ngagai apai iya tadi. Uhh pia alai meh jimat ke anang bangat jauh enda pejalai. Pia ku apai iya wai iya ngauk ke aja iya pan lalu angkat wai bah pok lu ku apai indai bai aku ugam nya anang ngiga iya lagi ambi ke bisi kaling aku dalam babas din. Ku Tujang sambil iya ngumbai ukui ku nama Jugam. Au jimat ka ina anak. Pia ko apai iya. Nama deh mupuk metudah tujang tu tadi keduai. Begulai enggau ukui ke benama Ugam. Ugam kadang nya dulu pama utai nya dudi ke Ugam tadi pama utai nya belanda kiba belanda kanan ngicha ke bisi tepeda tauka tesium ke bekau jelu. Au enda berasai pejalai tujang seduai iya Ugam tu tadi jauh. Au. Nadai berasai nya. Lapar nadai lelak nadai. Taja pan ambis bukit tiki turun. Au sungai semerai nya tadi sema ku jaku nya munyi ku lagu nya tadi keduai tujuh bukit tiki tujuh bukit turun. Sungai kechit nya tadi kumbai kita aki kitai tujang laban sigi teba berita. Nya munyi ku madah kitai ditu ngelala iya orang tunga indun ngelala iya antu pang ngelala sigi tu orang kati nama nya enda nemu ku madah. Au iya kayu agi ke masai pah kira ka. Seging berang iya bejalai ti tusi orang kelia tumbang au pengering aki kitai tujang nya. Sungai agi ke ulih nus peris beputar sekali yang kecit. Kai nama iya kelalu kering ke nya keduai utai ke diberi antu agi iya chukup nya kedi au. Pama iya udah nganggam pasir tanah da bacha ke iya tikau ke kemua kin. Bebali nyadi indu gamang nya. Ni ku indu gamang meh nyengat munsuh din. Ka sengat bepala, sengat bemata, beidung au betumbung tadi ni ku sedia meh lari au nengah kampung puang kampung babas tadi. Ku main enda bisa penemu aki kita tujang ke deh wai tang sayau. Penemu tai baka nya nadai dikembuan kitai kemaya hari agi diatu. Au kadang-kadang orang tadi enggai meri ga. Nangi ke salah beri tekena ke orang ke angat. Meda ke kering bisi pengaruh duji sengapa orang nya baru enggai ke nya tadi sebengkah ga. Aaa peda enda lama udah nya tadi Ugam pan lalu nyalak. Bunyi salak Ugam bunyi ngetan ke jelu. Orang ke penimbak pengasu nemu sida iya ni bagi ukui nyalak jelu lari ni mega bagi ukui nyalak jelu ngetan. Nemu sida iya, aku ngan nyadi madah ke dalam ditu. Aku tu enda nemu laban ke jarang enggau pengawa baka nya. Agi biak suba agi mit selalu. Au. Dia deh Tujang pan lalu belanda nuju bunyi salak ugam ke bangat amai nyalak nya tadi. Datai dia peda iya siku landak bechurak burak. Bulu landak nya lekat ba bandir siti kayu. Nya ke ngasuh landak nya ngenan diri dia tadi kulu ngenyadi kiba ngenyadi tadi au engkebut ngenyadi nya ambis tanah dia kerumbak kaki iya tetap mega iya enda ulih bejalai laban bulu nya tadi betul betul nanchum bebandir kayu nya. Au engkebut pen semadi tudah landak nya tadi ke diwai. Meda nya tadi tujang penalu ka ngerenjang iya benchak ngena sangkuh iya. Tang. Enda ga iya sampai ati meda landak nya tadi. Landak nya tengetan nganti diri empu parai metudah landak nya tadi. Ugam nyalak penyalak ada enda surut ada enda mansang ugam ka ngetup landak tenda ga. Engka iya takut ke bulu landak nya tu ai. Au kasih metudah aki kitai tujang meda landak nya tadi. Iya mutus ati ngelepas ka landak nya. Sema ku jaku ke di wai. Bandir endur uhh bulu landak nya ke lekat tadi wai. Enda ngena sangkuh enda ngena duku iya. Tak ada paut iya ngena jari kiba ke di wai. Peda ta semetak temerik au pecah bandir nya tadi ke di wai. Iya perlu ngentun bulu landak nya. Au dangkat ke iya landak perlu lepas. Kumbai tak lari landak nya tadi ke dewai tang landak nya nyelai amai. Landak nya jauh ke deka ngelari kediri nyau ngasuh mansang bejalai semak gena gegana nuju kaki tujang. Dikerindas kia mua iya ngagi kaki tujang. Au benung bediri tetegi megai duku nyangka nya landak nya ka nyerang ku ati iya tang landak nya enda ga nyerang. Mua iya tadi au kendas kendas iya ba kaki iya. Udah nya baru Tujang ninga landak nya nemu bejaku ke diwai. Nemu kita nama utai ko landak nya. Terima kasih sulu. Pia ko landak nya wai madah ngagai Tujang nyebut nyebut terima kasih. Nya idup dik landak nya nemu bejaku. Oh tebamba meh tudah Tujang tadi ke diwai. Landak nya pan lalu ninggal ke sigi bulu iya. Peda enda lama landak pan lalu lesap ngagai dipeda agi ayas. Meda utai nyelai baka nya nyadi, Tujang pan lalu mutus ati mulai kediri lalu bai iya bulu landak ke ke tingkil nya tadi. Benung deh bejalai pulai. Iya nya ka pulai eh ngiga jelu agi ku iya. Au laban hari nyudah ka silau. Pengudah deh ngelui enam iti bukit, dia deh ukui iya ke benama Ugam pan lalu nyalak baru. Bunyi salak Ugam sebaka enggau bunyi salak keterubah ngetan ke jelu. Peda Tujang. Au. Bisi dua iku landak besai amai bechurak emas, kuning emas perenching. Seumur idup aku tu tak bedau kala aku meda jelu landak tak bechurak emas perenching. Tang nya meh engka nya bisi menawa kini tauka bebali nyadi antu kini. Pia ku Tujang wai lama degi-degi bejaku dalam ati berati ke landak dua iku nya tadi tak tinggang siti pun tapang rebah. Tang penyelai iya landak nya enda mati taja pen ditinggang kayu. Au. Kasih meh tudah aaa Tujang tu meda landak nya naring kebut utai tinggang pun tapang enda nemu nama kebuah pun tapang tang rebah ke deh wai. Tujang palu nulung au kitai nemu ni pemasai kayu tapang sereta pemanjai iya. Au duku laban sigi udah dansah dulu sebedau nurun. Aaa retuk retu retuk reding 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 metu udah tujang tu mantap pun tapang nya tadi peda bebelah bagi dua. Pun tapang nya tadi kedinggang landak perlu dangkat ke tujang lalu ayun ke kulu kin. Tak ni ku iya meh talu-talu ku Luki dinga berentum utai dulu din. Sepiak pun tapang ke belah tadi tumpu iya. Peda tuai malai aja utai nya din. Alai pun tapang nya tumpu iya kin tadi. Sema ku jaku bisi deh ngeniga tanjung alai pun tapang ke tumpu tujang nya tadi terengkah din. Dia landak nya dangkat ke iya. Laban landak nya kenyau gali tadi wai. Angkat angkat ke iya. Leka ke iya. Au. Iya ngejuk ngejuk ke landak nya ngasuh landak nya bejalai. Peda ti idup landak nya tadi nah mati. Au landak nya tadi lalu nguing dua iku landak nya bejalai nuju kaki tujang ngerindas ke mua iya. Bejaku baru. Terima kasih anak nuan udah nyelamat kami duai. Ti nadai nuan tentu kami duai dah parai. Pia ko landak di ku nyuai landak iya perlu lesap. Nadai dipeda iya agi. Ooh nya meh tadi tujang ke diwai alit ati nadai kala seumur idup ninga jelu nemu bejaku. Nya meh keterubah tujang nya ninga landak nemu bejaku ke diwai. Nya ni kita ka bala penimbak-penimbak kala kita ninga tai baka nya wai. Ooh enti aku ninga tai baka nya dalam babas nyin naka meh enda bapai enda bindai lari tak antu magang menyau. Laban aki kitai tujang sigi berani. Sebedau landak dua iku nya ngelesap kediri, landak dua iku nya bisi ninggalka dua iti bulu iya bechurak emas. Bulu nya tadi ambi iya tepu ba temilah iya baru. Segulai ke enggau bulu landak siku ke burak tadi. Iya perlu bejalai. Jalai tunga pulai ke rumah kin. Baru deh ngediga tanjung iya bejalai. Baru satup ba endur tapang ke tumpu iya tadi. Dinga te ugam nyalak baru ugam ke diwai. Sereta ugam nyalak tujang perlu belawa. Peda iya mayuh bala landak peda iya macam churak. Au ngelayang ari mua kiba ke kanan ke babas kin. Ngempang jalai iya enda agi ngachau. Nya meh ku jerita dikira Tujang tadi landak nya bisi tujuh iku. Au. Pemayuh-mayuh landak ratus-ratus landak nya tadi tang tujuh iku ke mansang agi iya. Iya enda engkebut. Tujuh iku nya ngerindas ke mua iya, gaga ke iya, ngerindas ke bulu sida iya ngagi kaki iya. Udah nya tadi sida tujuh iku nya perlu ninggal ke tujuh iti bulu. Au. Macam churak bulu nya tadi dipeda uhh tujang. Bulu landak nya tadi pan tujuh iti nya dambi iya engkah ba dalam temilah iya nyegulai bulu landak ke dua iku ke bechurak emas enggau siti ke bechurak burak. Iya pan lalu pulai agi rumah. Ari maya nya ti dikalih agi jam kitai kemaya hari diatu jauh amai lemai kira ke pukul lima pia meh. Enti ba dalam kampung puang jampat iya petang wai laban dilindung kayu deh. Datai deh pendai au bedau nya datai pendai tang nyuka datai pendai da. Mua hari ili. Ugam lalu nyalak ngayi badu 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 Ugam nya tadi kiduai. Nyadi sekali tu salak Ugam lain. Iya baka nyalak ngetan ke jelu ke deka lari. Au. Ugam Tujang pan lalu belawa ngesah ukui iya Ugam. Datai iya bendur Ugam dia iya meda babi siku sai amat ke diwai. Au. Taring iya panjai amai pansut ari nyawa iya. Salak Ugam. Tena mukai-mukai Tujang tadi nyelinting ba kechapi iya. Terejang iya betul bendar kena rusuk iya. Au nama babi nya ke besai ne tadi. Sekali meruik peda tumbang. Au pama tumbang iya wai laban sigi tebesai ke wai. Lalu rejang Tujang ke dalam agi peda iya mutus seput. Nyi. Udah iya narit sangkuh iya tadi, au iya pan lalu ngambi babi san iya. Orang sigi kering enda bebuai pala enda bebuai perut nadai tesan segala gala ke nya datai ba pendai empas iya engkah iya ba jematan. Iya bebasu enda lama muai uhh tanah enggau darah nya tadi udah nya iya angkat baru ari ai iya perlu pulai ke rumah. Amai belanyat temilah tadi nyimpan temilah nya. Nya ke penting. Munyi ku jaku kemaya hari diatu nya ke penting. Ke lumur satu. Datai ba rumah iya madah, madah ngagai apai iya menyadi uhh laki menyadi iya bala ke bukai. Apai adik aram enggau aku ngintu babi din kala hari tu agi tawas. Sai babi nya din tadi. Pia ku iya. Apai nya tadi enggau ipar ke laki pan lalu bambi ke duku lunyau kai kin. Tujang perlu betesau sida serumah ni ke bujang-bujang nya men tadi ke dibai iya. Sida ke tuai nya suah ngidup ke api nunu nya. Nama digaga meh tudah tuai sida iya serumah ke diwai au meda babi ke dulih tujang sai amai-amai. Sema ku jaku dua pemerap ka pemesai babi nya. Au malam nya sida serumah gempuru makai ba ruai sida Tujang belauk ke babi. Mayuh macham lauk nya tadi ke duai bechampur enggau lauk bukai lauk babas au kentuk entekai menya entimun menya tadi mayuh. Nyadi sekumbang ke bejalai nya tadi Tujang bisi nusi nama te kenyalai nyadi orang bela tegenung magang bengap-bengap ke orang pengelama kitai bejalai kami ke bukai meh. Nadai kala ngi baka nuan nya Igat Tujang. Tu nyu buban diri kepala kami tu. Kira ke bidik meh nuan nya. Simpan aja ni nemu legi tebisi mimpi nemu antu madah pama nyungkup nuan. Pia ku bala sida ke tuai madah ngagi Tujang bekaul enggau utai ke nyelai nyadi siang hari tadi tu ai. Oh udah sida iya makai au indai Tujang. Mansut ke tuak kena sida iya seraya ke betunga nganti mata kad tinduk. Nyadi babi nya tadi bisi ke bekau tunu nya, nya ke tabas kena sida ngirup. Nyu tachuh sida nya tadi ke diwai au. Ukai mina indai tujang ja orang ke bukai bela kiting pansut ke ruai bela mai kitil. Ni au gasak ke bala Iban nadai belaluh setitik nadai meh tinggal tuak nya. Udah nya tadi baru sida iya mulai ke diri empu agi palan diri empu. Bala ke bujang meh ke nya ga tinduk deruai magang. Au. Tujang meh ke nya ga sebedau tujang ninduk kediri iya nginsap sambil iya nyandih. Agi alit ati berunding ke nama utai ke nyadi nama kebuah landak nya baka nya. Laban iya ke nadai kala meda utai baka nya. Tang nasib ke iya enda munuh landak nya ku ati iya din. Au. Udah nya tadi udah temu nginsap iya lalu gali bebungkur ngena pua kumbu. Tak baru lelap tudah mata tujang. Dia deh tujang ke diwai tak bemimpi betemu enggau bini iya menti antu telanjing. Au. Iya mega bisi meda apai tuai enggau indai tuai orang. Pia mega Tujang bisi meda tujuh iku lelaki megai ilang ngelingi sida iya. Menti pan lalu bejaku. Sulu aku Tujang, terima kasih. Nuan udah nulung aku. Aku meh ke sangkut ba bandir kayu keterubah dulih ke nuan tadi. Ti nadai nuan, kada tua ulih betemu diatu, kada udah mati ku laban orang. Pia ku Menti bejaku sambil iya tuchum megai jari laki iya. Gawa ke laki iya menya tadi ke diwai. Au, Tujang mega tuchum. Anak terima kasih nuan udah nulung kami dua indai nuan. Ti nuan nadai kada enda mati kami dua indai nuan bunuh mensia mati enda makai tinggang pun tapang. Pia ku petuai nya bejaku ke diwai. Iran ati Tujang. Kada enda sida iya tu ke bala landak tadi. Ku iya bejaku dalam ati. Udah nya tetujang lalu nyaut. Au aya ibu. Sama-sama menya tadi kita ga tusah aku ga nulung. Nyema pila lusa aku tusah kita ga nulung ba kitai tu. Sama atur Petara idup dunya sama bantu ke pangan diri menya tadi. Pia ku Tujang tuchum aya. Aya nya bejaku baru nyadi aku tu bungsu landak. Jadi enggau ibu nuan tu indu antu telanjing. Tu indai nuan. Au ketuai indu antu telanjing ke ngempu menua tu. Kami duai tu tadi jadi lalu beranak ke siku indu indu lalu beranak ke siku indu penama menti nya ke nyadi bini nuan ke diatu nya. Ke enggau nuan jadi berasuk tinchin hari nya. Mina menti tu aja anak kami duai. Nya enda tau enda ngiga laki ke iya. Au. Ambi ke bisi bai pulai kitu begulai beridup enggau kami ditu. Puang ga kami tiga nadai orang enggau berandau begulai ngicha kami duai bisi ngembuan uchu. Pia ko apai tuai nya madah ngagi Tujang. Baru Tujang nemu apai tuai nya apai menti enggau indai nya indai menti. Landak ke bechurak emas tulung iya kena tinggang pun tapang tadi. Au pia nganti aku berunding dulu meh apai. Ila aku baru madah pemutus ngagi nuan ti chukup maya ditu meh aku nyegulai kita nyegulai bini aku. Pia ku Tujang tuchum sambil merening apai indai minti iya mega merening sulu iya menti. Au nang awai gat berunding dulu mih nuan enda aku mekat nuan enda aku mansal ni pengelama nuan meh kami tu sigi nganti. Nya ke dipilih anak nya meh keterima kami. Pia ku apai menti wai menti pan lalu ngerimbai iya pegai iya jari deberap iya Tujang au. Pia mega Tujang beberap enggau iya sium iya kening umba ke nya bini meh tadi wai. Tujang nanya sulu baka ni ka aku deka betemu enggau nuan ba dunya nyata. Au kena mantup ke pengelengau metua tu. Aku tu enda nemu baka ni gaya chara tama ke dalam kitu enti enda ari mimpi. Pia ko Tujang. Emm nuan semina ulih betemu enggau aku maya malam hari aja sulu. Laban aku sigi indu telanjing. Maya nya aja aku ulih ngayan kediri baka mensia. Enti hari tawas, aku nyadi landak bechurak burak. Ingat sulu, mekat nuan bala nuan rumah panjai din. Semua peturun kita enda tau munuh landak, enda tau makai landak. Ti bisi meda anang nganu anang munuh laban nuan nyadi laki aku ngaika kami ila bebalas. Laban semua sida landak nya sigi peturun tua nya ila. Enti nuan ka betemu enggau aku ambi nuan 10 iti bulu ke diberi tinggal ke aku nya kami tadi ngagi nuan. Dujak ke nuan ngagi tanah maya malam hari. Pia mega nuan besampi ngangauka nama aku. Udah nya, mata nuan alu tekalih. Nuan mega rembus tama ke menua kami kitu. Ulih nuan temu enggau aku. Simpan manah. Nya meh sengaja meri nuan bulu tadi ambika bisi kena nuan ke pintu tama kitu. Pia ku menti bejaku sambil merening tuchum mua laki Tujang ke diwai. Ooh Tujang sigat amai ke diwai. Uhh. Ngai cakap aku aki kitai tujang suba. Iya ga benung bujang emm ti baka kemaya hari diatu ke di wai. Bisi enda nya ke dining bala sida indu dara emm. Au sulu ingat aku. Pia ku Tujang nyaut bini iya. Aaa benung da Tujang tu tadi beberap enggau bini iya menti. Tenda mukai-mukai tebamba baru ga aki kitai Tujang tu ke diwai ngasai ke perut iya dindik mayau mati kayau nya baru ga ke diwai deka aku laban sida iya bisi nupi mayau. Au nyadi mayau sida nya manchal maya malam segau kiba segau kanan. Laban ka ngayap mayau tadi ke diwai. Betul bendar mayau nya tadi ari ili belanda kulu begagai enggau sulu ati iya. Au nyadi mayau ke dulu belanda ke indu tadi ulih merejuk iya nyadi mayau iya empu ke laki tak ngenit perut iya. Nya mengujung ke tujang ke diwai lalu sugau angkat ke diwai. Iya angkat lalu pencha tengah ruai nya nyangka ta munsuh datai ku iya ngelanggar rumah sida iya. Dia iya meda utai nya agi petang tegayam dinga bunyi mayau berekak dulu din. Mayau bung bunyi kurang tadi. Hah. Di amai di mayau. Legi ti di ari tawas tangkap ku legi. So ku salai apai pala di nya. Kitang ke beruai nya nadai gu guna. Pia ku Tujang. Iya pan duduk kediri nungkun insap. Nyandih au bekenang ke jaku apai enggau indai enggau bini dalam mimpi. Ke nya mega dani pagi empuru mua au. Baka selama mengkani semua utai udah nya tadi sida iya makai pagi. Maya makai pagi, tembu makai pagi iya madah ngagai apai enggau indai anang guai angkat. Iya bisi tekat tusi. Nusi ke mimpi iya. Agi apai enggau indai iya. Dia iya meda mua apai enggau indai iya pengudah ninga mimpi Tujang tadi berupai amai tusah ati ke diwai. Au ninga nya piak tadi Tujang lalu ngelimpangka jaku iya. Apai indai nama agi bisi pengawa kitai dumai din. Ti agi bisi lagi kitai kin ngabas umai. Pia ku Tujang ngelimpangka jaku tadi. Au mua apai enggau indai iya. Tampak amai tusah ati. Ninga Tujang tu nyu jadi ngindu telanjing dalam mimpi. Laban iya mega bisi mantai ke jari iya kelekat tinchin. Au ninga nya tadi apai ngindai ngauk ka aja. Legi meh nganti udah mungkus bekal kitai ti gapai nong kumai endo enggau laki iya tinggal di rumah ngintu utai ditu. Ku indai iya. Nama baka ngelama tu menya wai ku mai penama semua. Oh ada enda malam tujang tu alu ngasu giga ke jelu. Au iya malam ngemula ke sida sebilik madah ke ngasu belama lama tang nadai jelu ulih. Siang iya ku mai enggau apai ngindai ngereja pengawa pama malam iya ngasu ukai ngasu baka bendar iya tu tadi pama malam. Nemuai ngagi bini iya kin, ngagi apai enggau indai iya kin tadi. Nemu meh kita kena wai. Ambi bulu landak sepuluh iti dujak ke ba tanah peda iya lalu terembus tama ke menua bini iya kin. Maya tama ke menua bini kin, au bini iya benung berapi. Apuh datai nuan igat, ku apai iya duduk di ruai ngulung insap. Nyu lengau kami serandu ke nuan. Pia ku apai iya wai. Au apai, baru datai laun tu tadi. Ni nya deh uhh sulu menti deh. Ku iya, au ka memalu agi nyebut bini iya tadi ke deh wai. Dapur dia nigan kin meh ngelawa iya kin benung berintu ke utai dua indai tadi. Pia ku apai iya. Tujang pun tama ke bilik. Datai di bilik, gaga amai bini iya menti meda iya sida datai. Lalu ngenuduk iya, ngenah ke iya makai semua. Sida lalu makai apai tadi kangau makai semua berandau. Nya meh keterubah iya betemu enggau bini iya ba dalam mimpi ari bulu landak tama kin tadi. Gaga amai wai au nya berap iya bini tadi. Au nadai pansut ke jaku nengka kelalu lelengau. Nyadi ba dunya antu nyelai wai. Enti maya malam kitai ditu sida din siang. Enti sida din siang kitai malam. Enti kitai siang sida malam. Baka nya. Oh nama deh wai ko jerita ninting malam meh tujang tu betemu enggau bini iya kin. Chukup jam iya pan lalu pulai malam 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 baka nya belama lama lama lama. Pama iya pulai mai kayu api mai jelu babas. Oh bidik endar ga tadi ke diwai. Pama pulai bisi bulih babi, bulih munsang, bulih sawa punya tadi. Bisi ja utai debai iya pulai kelauk sida iya. Baka nya belama-lama iya nadai ati ka bebini laban sigi dah bebini. Sepuluh taun pengudah nya tadi seduai begulai dia da bini iya. Endu menti pan lalu betubuh bisi tau kumbai kitai ngandung. Au. Oh chukup deh pengaga ati enggau apai indai menti lebih lebih agi menti enggau tujang. Nemu diri empu nyu bisi uchu. Laban nya ke danti ke ngelama tu deh wai. Siang pulai ke menua tujang malam nguan bini iya ke ngandung. Ko jerita. Au. Nyentuk ke tujang tu mati. Tubuh iya mati tang semengat iya pulai ngagi menua bini iya kin. Au. Nyadi baka ni ke pemati Tujang tu baka tu. Nyadi sehari nya Tujang tu tadi dasuh indai iya ngambi kulat taun. Au. Ku mai maya tadi laban iya nemu dini endur kulat taun ke selalu dibai au apai enggau indai pulai ari umai. Datai ba umai peda iya mayuh mai kulat taun ke deh. Au pusil kia dambi iya magang magang laban kebai nyawa ke bangat ka makai kulat taun nya. Dia deh tujang tu tadi ngetu ba langkau enda lama lagi pulai ku iya bai hari tu agi tinggi ku iya. Ngabas bubu bisi bulih ikan au panduk iya si panduk iya mega ikan gulai kulat taun nya tadi. Au. Chara iya manduk nya tadi ngena buluh pansuh iya. Oh enda mih iya nemu bini iya menti ne tadi sigi deka ngambi iya pulai sehari nya enda tau enda enda laban bini iya nyu udah besai amai kandung bini iya udah ke diwai. Bini nya tadi udah meri kulat taun nya dajih ke menti bisi rachun. Semua kulat taun ke dempa tujang nya bisi rachun. Sepengudah kenyang belauk kulat taun ikan dia deh Tujang. Enda ngasai pala ita berat makin lama makin ayas kabur tai dipeda iya, iya perlu tetungkam ke tanah. Au dia meh tadi iya perlu mati. Tubuh iya dia semengat iya nitih ke menti pulai ke menua sida iya kin. Lemai nya laban sida serumah ke pulai ari umai. Au. Nyadi siku nya tadi bakih tujang ga ke pulai ari umai nya tadi. Ke benama Langi. Au udah tembu pengawa umai Langi tu mulai kediri dia ita enda mukai mukai pansa ke langkau tujang tang meda tujang nya tungkam gali nyawa ba pupu mata ngelanit ke atas. Nama kebuah laban pengudah iya ke makai rachun kulat taun nya tadi tu ai degerak degerak degusak Langi nadai ga iya engkebut. Peda iya barang ke endur uhh tujang makai tadi pinggai asi tadi tak bisi kulat taun dilulun agi mayuh mai dalam uhh lulun nya tadi laban lulun nya meh ambis legi iya pulai mai lulun nya pia ku tujang nya tadi ke batang ke bendar iya. Nya meh kebuah sampai ke sehari tu kulat taun atau dipanduk diempa kitai nemu kita uhh nya iya tadi au. Laban ku ulah taun udah dajih kindu antu telanjing ke penema menti ngembuan rachun ke ulih munuh. Oh nama deh langi pan tadi wai alu belanda ke rumah bepadah ke rita pemati tujang. Sida serumah palu begau nurun magang-magang ke tinggal di rumah ngintu utai di rumah kena nyambut tujang betangkap ke babi kena ngenselan ke niki. Chukup penyiru mapai enggau indai iya tadi wai. Menyadi semua datai magang-magang nyabak ke iya. Malam nya, Tujang dintu rumah panjai. Malam nya mega, semengat Tujang menti apai enggau indai iya bisi datai ngulu pemati Tujang. Siru meh tudah Tujang tu meda apai enggau indai bala menyadi ke diwai nyabak merap bangkai iya tegaring tengah bilik dia, tengah ruai ukai bilik. Au Tujang pia mega, mega enggai nyadi utai udah mati. Enggai nyadi idup baru. Tambah mega iya enda tau enda nyaga bini iya laban bini iya nyu sarat ngandung ka beranak ka anak seduai iya. Nama begulai meh seduai iya ba dunya siti da agi nadai kala ngelebu nadai kala beduan nitih ka janji seduai iya ke besurung berasuk tinchin suba. Au. Peda enda lama udah nya. Bini Tujang ke benama Menti beranak manah bendar ke diwai. Tak sapit. Ngada ke anak indu sapit ke diwai. Ni enda neka pengaga apai enggau indai nerima uchu sapit nya. Akai dai. Hah. Ni kita bala peninga. Udah kita bulih buah dabai ke aku tadi ba Sri Aman. Au. Pama bulih. Gegalau ke aku eh. Au. Aku tu limpang enda lama meli buah dabai nya legi baru kitai berangkat baru. Mindah. Au. Nya cherita tujang kitai ke jadi enggau indu antu telanjing tau kumbai anak bunsu landak nya tadi abis wai. Dikunsi ke bakih kitai ke benama Tuan Tading. Manah mai. Serita lama-lama rindu kitai macha iya au. Lama udah cherita tu kirum ke aku tu nyudah ingat ke ngirum cherita. Au nyadi ngagai kita ke bisi ngirum ke aku cherita besabar au beranti. Au nitih ke ripih anang ngirau pansut sigi pansut tang bedau lebuh kitai nitih ke ripih sapa dulu ngirum. Barang sapa kita ke udah ninga cherita au komen aja tulis aja komen aku tetap macha. Kena ngelai ke aku udah macha aku deka like sereta aku deka meri gambar love nya ba komen kita. Reti iya komen kita udah dibacha aku. Enti aku bedau bisi like aku minta ampun au aku deka nyidi iya baru anang irau au kelalu mayuh uhh berenggat berenggat meh kitai macha enti duai au. Asal kita madah ke penatai diri tulis aja komen dia aku seruran macha iya. Agi kita ke bisi cherita ke manah manah cherita lama lama cherita tuai tuai bekayau suba bekayau ditu nama nama cherita cherita antu. Chara kita ka meri ngagai aku. Tekan kita ruang description ba baruh video ku nya. Dia aku bisi ninggal ku lumur telefon aku. Au ambi lumur telefon ku nya kirum ka ba dia ba whatsapp. Au aku madah tumu enti berurusan bekaul enggau cerita aku sigi nyaut. Dan enti ke bukai ke bukai ke lebih ari cerita aku enda nyaut. Au mar ga tuan raja kita tu. Au alah sida YB sibuk agi ari sida YB. Mayuh tai ka digaga tai ka dadu. Nya meh nya tadi. Ngarap besampi ke diri empu mujur. Au. Am lengka kitai naka tu dulu cerita kitai wai. Enda berasai kitai datai ba Sri Aman ngiga buah dabai. Au. Mar amai buah dabai wai sekilo berapa peda ku orang nya. 70. Engka nyudah niki ke ni rega diatu. Au. Nyu tengok ke buah dabai ngumba nyawa tu ka aku. Nyaja ari aku nya bujang ari Panggau Libau, Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja, sigat semak selalu alus support this channel. Terima kasih semua. Temu ba cerita ke bukai. Bye bye.